soy Juanqui, tu experto en ferretería, y te doy la bienvenida a un nuevo vídeo. Bueno amigos, como habéis visto en la descripción del vídeo, hoy el vídeo va sobre una review de los compresores Pro 12 y Pro 16 Pro Silent, ¿vale? Los compresores ultra silenciosos, así que vamos para adentro. Bueno amigos, pues estos son los compresores de los que os hablaba, ¿vale? Los Pro Silent de Zevi. Son ultra silenciosos, ¿vale? Luego al final del vídeo lo vamos a probar, os lo voy a comparar con un compresor de los otros y ya veréis la diferencia, ¿vale? Pero ahora os voy a contar un poquito las características técnicas de estos dos pedazos de compresores. Bueno, ¿qué más os cuento sobre estos compresores? Aparte de que son súper silenciosos, no tienen ningún tipo de mantenimiento, ¿vale? Son compresores que no llevan motores de aceite, con lo cual no llevan ningún tipo de mantenimiento. Además, los podéis llevar volcados de cualquier manera a la furgoneta, que bueno, no se van a estropear. Podéis utilizarlo tanto en exteriores como en interior, no hace excesivo ruido, podéis trabajar dentro de casa, podéis tenerlo en vuestro taller personal de bricolaje o para el trabajo si estáis trabajando en casa, bueno, no podéis estar haciendo mucho ruido. El Pro 6 es el de, como su nombre indica, es el de 6 litros, tiene un peso de 17 kilos, 230 voltios, un caballo, 8 bares de potencia y un máximo de 100 litros el carderín, 1400 revoluciones por minuto. Y el Pro 12, bueno, pues las características del Pro 12 son: cuenta con un peso de 19 kilos, igual a 230 voltios, un caballo, 8 bares de potencia, 115 PSI, un máximo de 115 litros el carderín, lo máximo que puede hacer de ruido son 62 decibelios y 1400 revoluciones por minuto. Y como todas las máquinas de Zevi, pues cuentan con 2 años de garantía. Bien, pues ahora voy a enchufaros el grande y voy a enchufaros uno del mismo tamaño de los normales, para que veáis la comparación del ruido de uno al otro. Bueno, esto lo vamos a escuchar con el audio de la cámara, no voy a poner la grabadora, o si no lo sabéis, utilizo grabadora. Vale, este es el Zevi Pro, el otro modelo, para que veáis la comparativa. Si vamos a encenderlo, este es el ruido que hace, que vale, son 92 decibelios. Ahora vamos a enchufar el Pro Silent. ¿Preparados? ¿Qué? ¿Notáis diferencia? ¿Qué os parece? Voy a volver a darle al otro por si no habéis quedado claro. Esto, pues como digo, perfectamente. Espero que me escuchéis, si no vaya mierda de prueba. Podéis estar trabajando con él dentro de casa sin molestar demasiado a los vecinos. Bueno amigos, pues hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado la review de los compresores Zevi, los Pro Silent. Os haya sido instructivo como siempre mi vídeo, hayáis aprendido un poquito más y espero que os guste este producto, que la verdad que merece muchísimo la pena. Ya habéis visto cómo se comporta y las características técnicas que tiene el producto. Nada más, lo que os siempre digo, dale al like si te ha gustado el vídeo, suscríbete si no estás suscrito. Si tienes alguna duda o alguna sugerencia, déjame un comentario en la parte de abajo del vídeo y los enlaces a las redes sociales, pues como siempre, lo tenéis en la descripción del vídeo, Instagram y Facebook. No olvidéis de seguirme en Instagram, ¿vale? En Instagram cuelgo todos los días novedades y cosillas de la tienda, además de chorradillas varias mías. Nada, lo dicho, muchísimas gracias como siempre por ver mi vídeo y recuerda, soy Juanqui, tu experto en ferretería. ¡Hasta luego!